teď už nebude. Budeme lepší nudyty i czekaty. Budeme tu czekaty. A na drugi rік викашлeme się na ciły sad. В палас. Żyją. Не цигань сам у себе. Zapis już. Wszystkie chwale. Nie wszystkie. Chwale to tylko, które nie male chwasty. A my? Не маємо їх пасти? Nie znam. Lecz nie znam. Де носиш то ти ябка? Ale sme w pasty. Де носиш то ти ябка? Za misia spoczną tu padaty biły i juniatka. Może ty jabłka. Spektakl Trzy Jabłka opowiada o relacjach trzech sióstr w obliczu wojny. Czas nie jest określony, ani czas, ani miejsce. Może to być wszędzie. Relacje, które łączą te siostry, są trudne. Każda z nich chce je uratować, ale ponieważ trzymają tajemnicę i jest wiele niedopowiedzeń, to wynika z tego wiele niezrozumiałych sytuacji. By ty farblene, aż i tak w pasty. Wpało bez farby. Jak i ty. Я не впала. Ale padasz. Idź sobie leczy. Padasz. Nie masz farby i padasz. Padasz, żeby zgrzeszyła. Postawiła się, chladała odpuszczenia i zaspadasz. Spektakl Trzy Jabłka opowiada o trzech sestrach. Każda z nich chce wyratować ich wszystkich, ale że mają problem z komunikacją, aż to częste, między nami, między bliskimi. Spektakl jest w języku łemkowskim i został zrealizowany przez członków i przyjaciół Ruskiej Bursy w Gorlicach.